Mae'r rhaglen ar ddechrau. Prystirau wylio'r teledu. Helo na a chroeso i'r rhaglen gyntaf o Eisteddfod yr Urdd Maldwyn. Ac yma mae genna un o ganlyniadau cyntaf y dydd heddiw, canlyniad yr 18 oed, y gan oedd yr Hydref, a'r enillydd Sara o bentref Ffalabalam. Wel, dwi'n siŵr y bydd pawb ym mhentref Ffalabalam wrth ei bodde. O, da iawn ti, Sara. Wedi ennill ar wobr gyntaf yn dod i adran Ffalabalam. Beth, Ken? Ti'n iawn. Bydd yn rhaid i ni roi baner fawr lan cyn bod Sara yn dod nôl ar y bws. Wel, yma efo fi, mae yna ddau gymeriad cyfarwydd iawn dwi'n siŵr, sef Mal a Mali Maldwyn. Wel, y ddau na chi, ydych chi'n mwynhau'r Eisteddfod y Maldwyn? Da iawn wir, ydy mae hi yn steddfod ar y dderchog yn dydi. Beth Mali? O, wela i, mae Mali isio deud helo wrth bawb ym mhentref Ffalabalam. Beth? Yn enwedig Meical Mwnci. Beth sy'n bod o ti, Meical? Beth pris? O, mae Meical yn hoff o Mali o di e. Mae e wedi syrthio dros i ben a'i glistau mewn cariad gyda'i. Wel, mae'n amlwg fod Mali yn meddwl amdano ti hefyd, Meical. O, di. Pam mae pawb mor hapus yma'n hyn te? Wel, ni newydd glywed ar y teledu fod Sara wedi ennill y wobr gyntaf am ganu yr Hydref. Wel, ar y dderchog da iawn, Sara. O, Meical, pam wyt ti'n edrych mor hapus o'n i ddim yn gwybod efo ti mor hoff a hynny o Sara? Hoff o Sara? Na, hoff o Mali, ti'n feddwl. Mae Meical newydd weld Mali ar y teledu. Ie, a mae wedi syrthio dros i ben a'i glistau mewn cariad gyda'i. O, Meical! O, beth sy'n bod na ti, Mary Caneri? Ti'n edrych yn syn iawn. Wel, i ni gyd yn teimlo braidd yn flin am bod ni wedi methu mynd i Eisteddfod Maldwyn yn dyfe. Ie, a mae'r rhaglen hyd yn oed ar y teledu wedi gorffan rwan hefyd, yn dydi? O, di wir. Be newn ni te? Syniad da iawn, Cledwyn Ceiliog, da iawn. Beth yw e? Wel, cael yn Eisteddfod yn hunan yma yn Ffalabalam wrth gwrs. O ie, mae hwnna yn syniad da, Cled. Pa gystadleuaeth gewn ni te? O, canu. Beth am ganu cerdd dant? O ie, canu cerdd dant yn dyfe, ie. Wel, no, beth sy'n bod arnoch chi gyd? Dych chi ddim am ganu cerdd dant? Ti'n gwybod, dwi'n meddwl bod hanner ni'n yn gallu'r canu ni, ia. Wel, mi fydd yn rhaid i ni feddwl am rhywbeth arall, bydd. Ie. Dwi'n gwybod. Adrodd. Beth am adrodd? Ie. Ie? Beth, Ken? Dwi ti ddim yn hoff o adrodd. O, na ni, dim adrodd te. Does neb yn hoff o adrodd, mae chwaith. Wel, allwn ni ddim cael Eisteddfod iawn heb gerdd dant a heb adrodd na fedrwn. Na, gallwn siŵr. Beth, Mary? O, mae yna babell canu pop ar faes yr Eisteddfod. O, wn ni pabell Pam Lai. O, ie. Wel, mae hwnna'n syniad da, Mary Caneri, odi wir. Allwn ni ffurfio grŵp pop yn dyfe. Pam Lai. Pawb byddwch yn dawel, does dim eisiau siarad ar draws eich gilydd a chanu'n wirion nag oes. Wel, mae'n amlwg bod pawb eisiau bod yn y grŵp pop, ond mi fydd yn rhaid i ni gael offerynna gyntaf, bydd. Mi fydd yn rhaid i ni gael gitar a drymiau. Be, Pris Panda? O, mae gen ti allweddella. O, da iawn. Ond mi fydd yn rhaid i ni gael mwy na hynny o offerynna. Dwi'n gwybod, mi awn ni draw i sgwar y pentra i chwilio am offerynna. Mae yna ddigon o le yn fanno, a mi gawn ni wneud lot o sŵn yn sgwar y pentra. Dewch hwnna. Wyt ti am ddod, Meical? O, goratid. Beth amdano ti, Geraint? Na, dwi'n credu na i aros fan hyn i weld y seremoni gadeirio. Na i draw nes ymlaen. Hwyl. Na i ni chi'n hoff iawn o'r seremoni gadeirio, yn odych chi? Odych, siŵr. Nawr te, steddwch chi fyna nawr. Odych chi'n gyffyrddus? Da iawn wir, achos mae'r seremoni ar ddechrau. Rwan ta. Gitar i ti, Hewcyn. A gitar i titha Mary Caneri. A titha ar y drymia Ken Kangaroo. Pawb yn hapus? Be da ni'n mynd i ganu? Cwestiwn da. Be, Mary Caneri?
wyt ti am i ni gyfansoddi can? Wel, mi fydd yn rhaid i ni gael geiriau ddechrau'n bydd. Wel, Ken Kangaroo, paid â tharo'r drymiau na mor uchel a llai'n clywed fy hun yn meddwl. Be, Meical? Mi fysa ti yn licio canu can serch i Mali Maldwyn, ia. Wel, mi fydd yn rhaid i ni gael geiriau ar ei fath, bydd. Be? Wyt ti wedi meddwl am eiriau'n barod, wyt ti? Be dyn nhw ta? O Mali, rwy'n dy garu, ia. O Mali, tyd nôl ata i. O, da iawn. Ond wyt ti wedi meddwl am fiwsig, am gerddoriaeth eto? Do, o, chwarae teg i ti. Mali, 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 rwy'n dy garu. Mali, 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 rwy'n dy garu. Helo. Helo, mae hwnna'n swnio'n dda. Yn ganu hon, de? Dydy, wel, Meical Mwnci yn sy'n canu can serch i Mali Maldwyn. Hei, da chi am canu efo ni? O, ysgolwch yn dda, de? O'r gorau te. Bant â ni, te. Pawb yn barod? 1, 2, 3. Mali, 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 rwy'n dy garu. Mali, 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 rwy'n dy garu. Mali, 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 rwy'n dy garu. O, Mali, tyd nôl ata i. Mali, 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 tyd nôl ata i. Mali, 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 rwy'n dy garu. Mali, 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 rwy'n dy garu. Mali, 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 rwy'n dy garu. Mali, tyd nôl ata i. Wel, blino rwan ar ôl canu. A fi, te. O, na ddigon band. Mi fyswn ni'n licio bod yn Eisteddfod Maldwyn. O, a finne. A dwi'n siŵr fydde Meical Mwnci yn hoffi bod na, yn enwedig ar ôl canu'r gan serch na i Mali. Ie, ond mae'n rhaid i rywun aros yn Ffalabalam yn does i edrych ar ôl popeth. Ie, ond beth arall allwn ni wneud? Os rhywbeth arall ar y teledu o'r Eisteddfod? Nagos. Beth am gael cystadleuaeth arall, ta, ie? Ti'n iawn, Mary Caneri? Mae na raglen yr Eisteddfod yma'n hyn. Gawn ni olwg ar hon i gael syniadau am gystadleuaeth arall. Dawnsio gwerin! Beth am dawns fach? Na, dim diolch, na. Beth am ganu gwerin, ta? Na, dwi'n meddwl ni. Dwi'n gwybod canu'r delyn, ia? Na, ti'n gweld, does dim telyn yn Ffalabalam, oes e? Na, ti'n iawn. Be, Mary? Mae yna gystadleuaeth nofio yn yr Eisteddfod, Geraint. O, wel de, oeddi pawb yn cytuno. Gewn ni gynnal cystadleuaeth nofio yn hunain fan hyn yn Ffalabalam. Syniad da iawn, Nain. Beth yw'r syniad? Wel, mae Nain yn deud y bysa'n well i ni gynnal y gystadleuaeth nofio ar ôl i bawb ddod yn ôl o'r Eisteddfod. O, mae hwnna'n syniad da. Byddai'n rhoi fwy o amser i ni drefnu'r gystadleuaeth. A hefyd, bydd Hywcyn yn hapus, achos mae Hywcyn yn gallu nofio yn ardderchog, a fydd e moyn cystadlu. Wel, mi fydd yn rhaid mynd draw i'r pwll nofio i wneud yn siŵr y gallwn ni ddefnyddio'r pwll ddisadwn yn bydd. O, ie, bydd rhaid ni cael gwobre. Os cwpan arian da rwy'n, beth Ken? Ti'n iawn? Bydd rhaid i rwy'n gyflwyno'r gwobre hefyd. Wel, bydd. Os gen ti syniadau te, Ken? O, mi fysa ti yn licio i Jonathan Davies gyflwyno'r gwobra. Beth, Meical? Mali. O, ie, ti am i Mali gyflwyno'r gwobre. A hwnna'n golygu, fi'n gorfod yn ôl i Ffalabalam. Wel, mae hwnna'n syniad da iawn, Meical. Ond dwi yn meddwl y dylsan ni ofyn i Mal ddod efo hi hefyd. Pawb yn cytuno ta, Mal a Mali Maldwyn i gyflwyno'r gwobre. O'r gorau te. As newn ni sgwennu llythyr nawr, fe allan nhw ddal y bws nôl nos Wener gyda'r adran ynddo fe. Cytu mynd, Meical? Mae Meical yn mynd i chwilio